Amis du crachin, de la bruine, des giboulées, de la pluie fine, des averses, des embruns, procrastinateurs dominicaux, armoricaines, armoricains. Bonjour! Comme moi, tous les étés, vous voyez débarquer des hordes d'homo vacancianus sur les plages de notre beau littoral, et comme moi, l'un d'eux, pris d'une confiance en lui qui n'a d'égal que la tristesse de ses petits pieds emmitouflés dans des sandales avec des chaussettes, vous a demandé d'un air pompeux. Dites-moi, sublime provincial, quel est le taux moyen d'alcool dans le sang ici? Et comme moi, pris de court et ne voulant ternir la réputation de notre belle péninsule et de son alcool chaleureux, n'avait osé répondre... 1,8 g, mec. Ouais, mais ça, c'est seulement pour les mineurs sur les tracteurs. Parce que nous, les vrais bonhommes, on tourne à 2-3 grammes. Ouais, on est bretons, hein. Nous, on boit jamais d'eau. Il avait plutôt préféré la réponse. Je sais pas. Ça doit pas être différent de chez vous, hein, vous savez. On n'est pas tous alcooliques ici, hein. Alors, chers amis du crachin, de la bruine, de la pluie fine, des averses, des ondées, des giboulées, procrastinateurs dominicaux, armoricaines, armoricains, je vais présent vous livrer la formule pour répondre à cette interrogation que l'humanité dans son entièreté se pose depuis... jamais. Tout le monde s'en fout. Il faut croire qu'il passe autant de vin dans le sang d'un breton que d'eau sous les ponts, disait Madame de Sévigné en 1680. Nulle part au monde on ne compte d'ivrogne de l'un ou l'autre des sexes qu'en Bretagne, rajoutait un notable finistérien au 19e siècle. Les principaux défauts de la race bretonne sont la malpropreté, la superstition et l'ivrognerie, apprenait-on dans un manuel scolaire de 1920. Alors qu'en est-il vraiment de l'alcoolisme en Bretagne? Sommes-nous tous élevés avec du cidre dans le biberon? La perf de bière dans la carotide est-elle vraiment le remède pour les crises d'hypoglycémie? Et est-ce une légende que la dose de gnôle dans le café le matin, ou ne faisons-nous cela que le dimanche pour soigner le mal par le mal? Autant de questions mystérieuses qu'il m'est donné de vous répondre. Parmi tous les clichés qui nous collent à la peau, l'alcool est certainement le plus vérifiable. On ne compte plus les pages Facebook qui prônent notre alcoolisme et tous les ivres-virgules qui figurent tous les jours dans le Télégramme. Nous allons donc vérifier que nous sommes les plus gros picoleurs de France et même du monde. Que quand un breton arrive en soirée, il couche tout le monde. Que notre ADN contient une ligne auto-immune à la déglingue. Bref, qu'en matière de liche, on n'est pas des caniches. Et bienvenue dans votre grand jeu hebdomadaire, la Bretagne ça vous gagne, avec DJ Simon, le DJ qui ça. Et aujourd'hui dans la Bretagne ça vous gagne, nos deux candidats vont vous parler de la perle de la Bretagne, du bijou de l'Armorique, du trésor des Bretons, j'ai nommé la potion magique. Messieurs, tenez-vous prêts, quelle est la première région en France où on achète de l'alcool? La Bretagne. Eh non, c'était le Nord. Eh, c'est pas grave. Messieurs, tenez-vous prêts, quelle est la première ville où on achète de l'alcool? Brest. Et non, c'était Armentières. Brest arrive 12e. Quelle est la première région de France où l'on meurt à cause de l'alcool? La Bretagne. Non, c'était le Nord. Viennent ensuite la Normandie et la Bretagne. Quelle est la région qui a l'usage d'alcool le plus à risque? La Bretagne. Oh non, c'est le Languedoc-Roussillon. La Bretagne arrive 5e. Quelle est la région où on boit le plus par jour? La Bretagne. Oh non, c'était le Languedoc-Roussillon. La Bretagne arrive 9e. Quelle est la région où on est le plus ivre? Le Nord. Non. Languedoc-Roussillon. Non. Normandie. Et non, c'était la Bretagne. Donc à la question, dites-moi, sublime provincial, c'est quoi le taux moyen d'alcool ici? Je vous propose de répondre